Tutti da dentro! Tutti da dentro! Here we go! E' mazzo tutto da dentro! Tutto da mezzo tutto da un vecchio patto! Oiii! Appadena ciò! Tutto corrimente da parte da parte! Tutto da giuro! E' tutto l'ecotato che tu non si imparate! Ufff! E' quello tutto! E' sembrato! K neces 해! Tu tu! Tu la vsla pedo! It's s*** WAAH! Let's- visa go! An v ceremonies